Ekai sengtini khwaini gorang gotilao chini khoroksa takuk chini tipra mothani no samung tangi bo salkolokma bemar klaima bai thingkangka ekai sengtini bini nukhango phaika bino nukhung sukjaya ekai oro phaye chung nukphaika bini busla khoroknai dai bini bihigrani bini nukhungo klangi thangka ekai o jorao chung bono mungsa rifai maya phano ontoto bini bujon ba sraddho kisi cha subanani bagai tini takuk khaganang maya ganang odofani bagai wansuknai jekhane manobotani bagai obab bud khayo ajaga bo phai sokpayo gobangma jaga bo rika phayo bo gobangma jaga bo tini amtei rokno gorib bongshani borok bial khlai tongnai turi tongnai rokno bo thai subawo tin takuk bono Birja Borma onu khungo bo tini subanan bagai oro mairum tui phaika 50 kg oro dal tukpa akran tukpa tai thogro gobangma tukpa ekai bujon ni je kisu nangmani bo suba phaika tini oro tebo tongthoka chini khwai district ni zonal ni chairman chini borom ganang Biswadev Borma tini oro khaisa phaika chini oro chini ojo tipra mothani ojama chini Triksit Dev Borma chini engineer Thumon Dev Borma amteke khobi oro chini subjonal ni member tipra mothani gobangma ojol ongko kormi rok tini oro phai mane mohang chumblai kaino tongthoka kai tini oro chini yem bo phaikai chakhamu kai bini council tomani bagai chini borom ganang Suhel Dev Borma tini oro phaimalia tam kai council tomabai aipano chung phai tini takuk bono Birja Borma tini oro phai suba phaika bo amjaini oro bini para tongmani bo oro ni eksomoy nok khamani pore bo aro sewi thangka tini bini para kasamo phai borno subai man bagai bo belekena tongthoka angkha khlayo sinango bo chini zonal sakal chairman borom ganang Biswadev Borma bo nainai chini maya ganang chini bono Birja Borma bo suba phainai omono khobai chini tithi song chini sumon song to subawi na tongo tabo continue subai tongo bibono jagao bekai angbo jora mangkakai omti suba man jago phaima sopai man bagai angbo blaikena kha tongthogo tamni hingakai omti hai bigra biha logno suba tini manjang makai blaino nijono kha tongthogo blaike nijono proud ma khlayo je tam hingakai aw जों जेसा कुंकय फनो गरिबनि बुसखांगो जों फाइ बुसाफायनानै no angkha khlayo bongni buskangni je sraddho moka hamkaino soluwana hine ekakai tai sinango bo जों borma subanai noroka wanadi iko bono takuk tongongno जों ko khainai subanai जों oro ADC ni phataro hini kore jekhane sajjo gorib tongo जों aro no thanai kachini borom ganang chairman ang bono bo request khainai je sinango bobishyoto bo chairman no tong asumani yagulo jahate oro ADC non ADC hini jekhane gorib bongshani borok tongo musaya bialo klai tongo haina klai tongo hajaga bini mokol thana ningkhun bo thangi naina ningkhun abse sawino जों tini o je nukhungo phai manja phaimani bagai blai kheno jotona na hambai maya par মাস্টার বাইরেরা তো সবাই শিক্ষিত ওনারও উনিও একজন রাজনীতি নেতা